Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 28, һарын литэ 1. Дабаа, улаагшан туулай үдэр. Дүрбэн ногоон мэнгэтэй огторгойдо уудалтай. Дашан Ниматай үдэр. Энэ үдэр буян нүгэлхэбэ, 100 дахин ехэ болохо. Энэ үдэр ламатай ушархада, модо сэсэг тарихада, худаг малтахада, гоёолто зүүхэдэ, эм хэхэдэ, уһанда хабаатай ажалда, үхибүүдые үргэжэ абахада, найр наада хэхэдэ, наймаада мал адуу наймаалхада, хэлсээ баталхада, шэнэ хубсаһа оёходо, шэнэ тушаалда томилходо, операци хэхэдэ, мори һургахада, соёлой ажалда һайн. Сэрэгэй хэрэгүүдтэ, гэр барилгада, хада уулада ажал хэхэдэ, мори урилдаанда хабаадалхада, тангариг үгэхэдэ, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ муу. Үһэ абахада муу, наһан богони болохо. Харгы замда гарахада һайн. Нохой, хонин жэлтэй зондо һайн. Бэшэ жэлтэй зондо захистай. Орон дэлхэй дээрэ энхэ элүүр һайн ажаһуугты, баяртай.